Bokajan Police Station kaparlo angkang Dilaujan Hikok Langso Singnar arong amekar aphan inut Rakesh Bihari pu abangphu sangti a-truck a-driver inut a-Karbi aphan phongni chelangremdet. Kedamtang Paipai chiklo niphai 12 arni Gobin Rongphar achor Rupjili Lekthepi aphan Rakesh Bihari meklangno kangdet pu labangso alam keklangsi ahok abirta kelongji aphan pura pherangke atum adim aklong an kahumri dam. Lasonsi kesung kephovek Rupjili Lekthepi ahin pen nangkechethandun ke Rakesh Bihari Rupjili Lekthepi aphan phongni meklangno tekanglo. Lapen lahai alam jongsi komane aphan thandet pute nangpinan aphan pathilotji. Lapen Rakesh Bihari amethang ta chepathilotpo pusi kether tekangkang. Lapen Rakesh Bihari komane lapen ahem konane chinine. Alangli ke sangti kesan a-driver chot. Lasi Rakesh Bihari aphan ahok akangsai kelongji aphan keneplongji aphan Karbi Anglong hamphang asong do-an aphan kesung kephovek Rupjili Lekthepi ahin pen choningri pon. Neli Langso Gangpo lason nangchongthuidundun jale he pharot ke he. Anke nangkidunpo neli thar kangke. Anke nelitum ke puri ap na susi do mati. Anke hem ta chelo vingvang titi anke gari sangti phur vangpo dak gari pasangkok titi mati la neli hem athengno lo. Anke vangpo anke son ehem angden vangpo anke iri nangsan pon ra titi alo ti. Anke neli chehang athai ta ave, ahem ta helo vingvang. Anke neli hem asor le puta, hem ta nangdodunde kachongdatpo dokok titi ale. Anke vangde pikpikpo anke, choborjos pen iri nangsan pon ra po anke, ramajo si nangpondet titi alo neliphan ke. Rakesh pusi bai kya neli kya me chinine. Aso monit ke kopilo, driver mante kopilo? Oh, driver lo, gari driver lo. Ridi abangke ahok kangsai nangji pi alo laso monit aphan abangke. Nangliphan. Neliphan joborjos pen nangchopondetlo mati. Anke neli abangke hingno igdung daklo. Ajo si kevang va. Ajo ko-an an apor arni kangsam ma ajo? Ola 4:30 lom, 6:30 lahai lom he. Nangli osomar ke bang an ante? Banghini. Nangli pinan amen ke? Gobin Rongphar. Neliphan nangdokde pulote. Nangli chor aphan ta nangpathipilotji lapen neli methang ta chepathilo he pi asi nang ther ther. Hamphang asong do-an aphan sitame neli choningrilo ahok kangsai kelongji aphan. Agosto 5 tarik pensi neli hem asor Rupjili Lekthepi abangke kesung kopondetlo. Abangke neli ta kechongdat dam, damjui titi amat neli ta hem vanglongder pachot pachot amatsi neli ta lasi. Ate? Laso chelangremdet aphuthak abangke Rakesh Bihari pu lasi vangpo chosan pon thorthor titi amatsi chelangrem damdet ta. Amatsi neli ta chethekdun longledet amatsi non la pini 12 tarik anonsi neli ta khobor chelong rong ma chet aphoto situ ta chetheklong amatsi neli sitame. Ang asong do-an sitame neli ahin pen abangke ahok akangsai la Rakesh Bihari aphan ingsai long nangji pusi songsar do-an aphan sitame neli ahin pen kechoningridun iklo. Nangli pini hem ma nangpinan aphan nangpathipilotji pusi kepupu nangdunde pute pusi nangkether ther tang neli hem so aphan ta. Rakesh Bihari kopilo keklem ke? Rakesh Bihari ke gari si tang kacheselai. Gari ta non ta neli hem adung si do. Ke amonit aphan ta tuve neli khobor chelong pen, photo chetheklong pen amat chiridunlo, longdunde pen. Rakesh Bihari kopi apotsi lapu-an rong arlo nangkedotlo? Sangti nangkesang. Gari nangkeselai ma, sangti nangkachesang.